Тӗрӗссипе, Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшне ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗ тивӗҫтермест. Ҫакна республикӑри информаци политикин министерстви ирттернӗ ыйтӑм та ҫирӗплетрӗ. Ыйтӑма ертсе пыракан компанисем кӳрекен пулӑшу пахалӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклес тӗллевпе ирттернӗ. Пурӗ 600 яхӑн ҫын шухӑшне шута илнӗ. Ыйтӑма хутшӑнакансен 28 процентне ертсе пыракан компанисен ӗҫӗ тивӗҫтерет. Вӗсенчен 15 проценчӗ компанисем хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫлеҫҫӗ тенӗ. Тепӗр 28 процентне вара коммуналлӑ пулӑшу шайӗ тивӗҫтермест. Ытти 28 проценчӗ компание улӑштарма хирӗҫ мар. Ыйтӑма хутшӑнакансен 35 проценчӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пахалӑхне ӳстерме курӑмлӑ ӗҫсем тумалла тенӗ. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ ӗҫе пурнӑҫламаннисене пысӑк штрафсем памалла тесе палӑртнӑ. 17 проценчӗ ҫурт-йӗре ертсе пыракан компанисене ҫирӗп тӗрӗслеме ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев.